Haraldur, svona fyrstu viðbrögð eftir 4-0, tap. Já, 4-0 eitthvað einhver tala sem við erum að vera vanir á móti Val. Nei, mér finnst kannski 4-0 vera að gefa ekki rétt að mynda þessu leik. Nei. Kannski fullstór sigur með að við gangi leiksins. En ég meina, við tökum ekkert út þessu leik, við förum hér með núlstig og greiðlega vombrið sem að Það ætlum okkur meira út úr svona geta En þó, eins og við, þokkalinn spilkafla, sérstaklega hundur lók fyrirháleiks þá eru þið bara að setja mikla pressu á valsarana og eru þeir eru að skapa, þeir eru líklegir en svona það vantaði kannski bara aðeins hesslu munin svona að fá svo opið færið eitthvað Já, við fáum þó frans færi mjög gott færi hérna í lók fyrirháleiks og Jói mjög gott færi í byrju setan sem að við fáum svo smára færið sem skora mörkisleik en bara þeim við það gengur ekki upp og fáum fjögur á okkur sem allt of létt Hvað gera menn eftir þannig leik? Bara æfing á morgun og bara gleyma þessu sem fyrst? Já, ekki við smá breyka á deildina og það byggar leikur mútið F á 15 Það bara að gera sér Takk fyrir það